Aujourd'hui, on va préparer ensemble une pizza, pas à la maison, on va la préparer dans une pizzeria avec un four au feu de bois. Donc, on a notre ami Farad qui nous attend dans sa pizzeria Foodie, située à la cour de la Marne, place de la Victoire. Je vous invite à partir avec moi pour vivre cette expérience. Bon, on y va, c'est parti. Bon, voilà, on s'approche à côté de la place de la Victoire. On vient de passer la rue Sainte-Catherine, c'est la rue la plus longue, rue piétonne la plus longue de... Là, comme vous voyez, la place de la Victoire. Là, on est à la cour de la Marne. Vous allez voir, il y a beaucoup de restaurants, mais beaucoup de fast-food. Il y a de tout, il y a des pizzas, il y a des burgers, il y a des tacos. Là, on est à 100 mètres, on s'approche. Et on va aller voir notre pizzeria Foodie. Bon, voilà, on s'approche. Là, on est arrivé. C'est ici. Ah, il y a du monde là. Ça s'appelle Foodie Pizza. Là, on est arrivé. Salam alaikum, bonjour. Ça va? Bonjour. Bonjour Fraz. Comment vas-tu? Tu vas bien? Merci de m'avoir reçu chez toi. Eh ben, au plaisir, avec plaisir. Je ne sais pas qu'est-ce que tu nous réserves aujourd'hui comme préparation. Ça sera une bonne pizza au feu de bois. D'accord, très bien. Ben, tu veux qu'on attaque là maintenant? Oui, je vois qu'il y a du monde qui va arriver. Voilà, exactement. Allez, c'est parti. Allez, très bien. Allez. Bon chef, pour faire une bonne pizza, qu'est-ce qu'on a besoin? On a besoin de faire une bonne pâte. Une bonne pâte, ça se fait avec 1 kg de farine pour une petite quantité, quoi, de faire ça à la maison, tranquille. C'est 1 kg de farine avec 500 mg d'eau, avec 4 cuillères de soupe huile d'olive, avec 40 g de levure. Des levures, Voilà. très bien. Il faut la bien tourner, quoi, il faut la laisser reposer quoi, ouais. 15 à 30 minutes. Très bien. Après, il faut faire des boules, ça dépend, voilà, la pizza, la taille des pizzas, la grandeur. On la laisse à température ambiante. Ça dépend. Si on les met au frigo directement, quoi, on peut la utiliser même le lendemain. Et si on a besoin de faire ça dans 2-3 heures, il faut la laisser, quoi. Sortir avant. Voilà, il faut la sortir avant, une à 2 heures. 1 à 2 heures avant. Voilà. Ça dépend de la quantité de levure aussi, quoi. On peut la laisser même 3 heures. D'accord. Bon, moi aujourd'hui, excuse-moi, je ne sais pas, ça fait longtemps que j'ai pas fait de pizza. Ok. Ben, je veux que tu me montres comment on fait une bonne pizza. Et bah, c'est la bonne adresse alors. Ah, Voilà. Allez, c'est parti, on va faire. on m'a dit que tu fais de la pizza à feu de bois, Voilà. au feu de bois. Et j'ai vu dans la rue ici, il n'y a pas beaucoup. Je crois que tu es le seul à le faire ici. Voilà, exactement. À Bordeaux, on est les seuls à faire une pizza au feu de bois plus halal. D'accord, Voilà, avec des produits halal. tout est fait maison. Et donc, voilà, on ne travaille pas avec D'accord. une... C'est une rue Voilà, c'est une rue passante, on est à côté de la Victoire. D'accord, il y a du monde tout le temps. Il y a tout le temps de monde. Les clients, ils sont toujours contents. Là, c'est ça là. Hop là, allez, c'est parti. Là, on a essayé de les tourner un peu quoi, pour que ça reste rond. Oui. Et on commence à Allez, comme ça. Voilà, vas-y. D'accord. Alors, dis-moi, tu fais comme ça. Voilà, il ne faut pas toucher les bords. Par contre. Pas toucher les Voilà, bras. il faut appuyer, mais ici, vous voyez quoi. Voilà. Hop là, il faut la tourner. Voilà. Après, Hop là, allez, il faut la taper et la tourner en même temps. Après, chacun a sa façon de l'étaler. à la maison, je fais pas ça. Moi. À la maison, c'est un rouleau. Voilà. Et la farine, ça colle pas. Et si je fais comme ça peut passer aussi. Ça fait passer aussi, voilà, ça dépend, chacun a sa façon de C'est pas grave. Voilà. Là, on apprend avec notre pizzaiolo, là, il nous apprend. Allez, regarde. D'accord. Là, hop là. Voilà. D'accord. Après, on a des choix, quoi. Soit on les fait en base de tomate, sauce tomate, ou base de crème Et fraîche. c'est quand tu vas les préparer aujourd'hui? Là, on va faire une pizza en base de tomate. On va faire une alcoolo Alcoolo. avec fromage, sauce tomate, fromage, mozzarella, de 100% mozzarella, fromage à pizza.
Et avec des champignons, poivrons, oignons et du poulet, quoi. Poulet fait maison, Ah, d'accord. préparé à l'avance et tranché, quoi. Et mariné, je vois. Voilà, mariné. Très bien. Ah, ça doit être bon. C'est ça. bon. Allez, c'est parti. Allez, on met la sauce tomate, on va commencer au milieu et la tourner jusqu'au bout, voilà. Ah, je Et regarde. voilà, je te laisse faire la tienne. Ouais. Là, Voilà, et là, je tourne. exactement. Voilà. D'accord. Impeccable. Bon, je prends le fromage et je mets un peu de fromage. On voit la différence quand même. Hein. Voilà, Donc là, je te laisse faire aussi, Ah, vas-y. d'accord. Oui. Parfait. La quantité, c'est bon. Il vaut mieux couvrir la sauce tomate. D'accord. Bon, voilà. Elle ne brûle pas. Exactement. Allez, les champignons. Moi je mets des poivrons. Voilà, c'est des poivrons frais. Quoi. D'accord. Et on les prépare tous les jours, quoi. On les fait cuire en four. Ensuite, la mise en place, vous la faites tous les jours. Voilà, c'est maison, voilà, c'est fait maison, quoi, tout qui est frais. Quoi. Il n'y a pas mieux des maisons. Voilà. Je mets mon poulet à la fin, quoi. Voilà. Voilà. Et je te laisse faire quoi, le produit qui t'a envie de le faire. On va dire. Voilà. Et un peu de poulet. Ouais, ouais. Ouais, d'accord. Même plus. Moi, si c'était ma pizzeria, je ne mettrais pas plus. Là. Ah. On ne gagne pas beaucoup. Ah. Des fois, on Non. vire. C'est pas grave. L'essentiel des clients est content, même si on ne gagne pas beaucoup, les clients ils reviennent. Voilà. C'est le but. Allez, là maintenant on va les faire cuire au four. Le four c'est au feu de bois. Température c'est à 320 degrés à peu près, 350, 320 degrés. D'accord. Et ça prend, voilà, 2 minutes au maximum. Voilà. Très bien. Mais il faut la tourner. On va faire comme le fait d'un côté, il sera cuire juste la moitié. Et après on va la tourner. Comme ça, voilà, on va faire cuire le côté. Très bien. Je vois que tu fais du poulet aussi. Voilà, du poulet au charbon de bois. C'est du poulet au charbon? Voilà, Ah ouais. ça n'a rien à voir avec les rôtis. Ah, ça donne vraiment envie ce poulet. C'est quoi? C'est du poulet Ça, qu'on c'est une met- spécialité portugaise à la base. C'est en crapaudine, on Voilà, l'ouvre comme crocodile, ça. voilà, on l'ouvre comme ça. On laisse mariner. On laisse mariner toute la une nuit. nuit, voilà. c'est ça. Voilà. Il est toujours fait à l'avance, une journée à l'avance. Ah, ça a l'air très bon tout ça. Et voilà. Bah, je reviendrai goûter avec toi. Ça, c'est avec une Et on va aller voir leur pizza qui ne brûle pas. Tourner la pizza, comme ça, on va cuire de l'autre côté aussi. D'accord. Et pour l'autre, L'autre aussi. Hop là, allez. Et là, on a pour 30 secondes. 30 secondes. Allez. Ah, Voilà, magnifique. une bonne pizza. Elle est magnifique. À la cuisson, je vois qu'elle est bien dorée et comme il faut là. La cuisson, elle est magnifique de notre pâte. Et la pizza de notre Et voilà, il y a de la différence là. Et l'apprenti et le chef. Hop là. Elles sont super. Et maintenant, on va la trancher. Allez, on va goûter un petit morceau. En tout cas, ça donne trop envie. Voilà. Et là, c'est de l'origan. L'origan, Oui. je l'ai mis sur toutes les pizzas. Quoi. Toujours à la fin. C'est tout, voilà, toujours à la fin. Il y a un peu avec la sauce tomate, mais à la fin, je mettrai toujours de l'origan. C'est la base des pizzas quoi, D'accord. italiennes. Il y a ceux qui mettent de l'huile d'olive après, non? De l'huile d'olive, ça dépend. Ça dépend. Moi, j'ai l'huile de persil de quoi. Ah, d'accord. Ah, C'est c'est avec ça. des persils et de l'ail.
Ça se fait marie- maison aussi, quoi, avec des produits frais, qui préparés ici sur place. Ça se marie bien avec le poulet, ça. Ça se marie bien plus avec de tout ce qui est fruits de mer, quoi. Tout ce qui est pizza au thon ou saumon, Saumon, d'accord. fruits de mer. Mais on a qui les aiment bien de faire sur les pizzas au poulet. D'accord. Bon, on va manger un petit morceau. Et ben avec plaisir. Bon, on va les manger, goûter un petit goût. Moi, la sauce, merci. Je suis pas trop sauce aussi. Moi aussi, j'aime pas le piquant. Moi je vais goûter la tienne. Ah ouais? Le goût, je pense qu'il sera pareil parce que c'est la même pâte, c'est le même jour alors. Allez. Excellent. Sincèrement, Bon appétit. c'est très bon. Merci. Merci, Farad. Il y a vraiment, voilà, C'est que la pâte, elle est croustillante. le goût de feu de bois. Même le fromage, sincèrement, il est trop bon, le fromage. Le poulet, il est mariné, il n'est pas sec. C'est de la mozzarella à 100%. C'est spécial pizza. Bon, la pizza, elle était magnifique, elle est trop bonne, la pâte, elle est superbe, il n'y a rien à dire. Farad, j'ai vu que tu fais pas mal d'emporter. Si je veux venir avec des amis ou avec la famille, Avec plaisir, avec plaisir. On fait de sur place aussi, quoi. On a une salle à l'étage avec une quinzaine de places. très bien. J'ai une, voilà, ici, pour manger des bouts, j'ai 5 ou 6 places. Il y a de la place pour manger sur place, il y a assez de place pour tout le monde. Très bien. Et bienvenue. Merci Farad de m'avoir accueilli chez toi. Je me suis régalé. C'est vrai que j'ai mangé dans pas mal de pizzerias, mais celle-là, en plus de bois, il n'y a rien à dire. J'espère que, chers amis, chers abonnés, que vous avez retenu cette adresse. Sur ce, je vous dis, suivez-nous comme d'habitude, laissez-nous vos commentaires afin de recevoir de nouvelles aventures. Merci à vous et à très bientôt.